Ok, no yog ib tug me nyuam qaib phaj nav. Thaij rau peb saib tus nyuam qaib no tab tom, tej zaum hnub nyoog mas yuav tsum yog 7 hli li os tus no na. Tus no ko tw ntev tiam sis lub sij hawm no mas, cov niag tsov tom nas no muab ko tw txiav tag coj pem ua zes, tus qaib ces liam txwv tag, tsis muab ko tw li. Nas muab txiav ko tw tag pais ua zes. Tus no kuv tseem tsis tau cais, tus no lawv peb tug tseem nyob ua ke. Tiam sis tus nyuam qaib no pom lawm, kuv twb sim tus no, tus no txaus nyiam kawg lawm. Muaj ib tug phooj ywg tau tus muam lawm, kuv muab muag pais rau Sacramento lawm. Tus phooj ywg ntawd lucky kawg na, ua ntej thaum kuv tsis tau sim tus qaib ces tus phooj ywg ntawd nws taij taij ces kuv muab tus nkauj rau nws lawm, tus muam rau nws lawm. Ces thaum tus qaib khav kiag xub ces kuv mam muab sim, ub, txaus nyiam kawg na, lub caj dab wrap zoo tas tas li, ob sab wrap tau zoo thiab mav zoo nkauj kawg. Tus phooj ywg na, koj yeej paub kuv hais tus ntawd ces yog koj ntag, koj tau tus qaib, tus nkauj qaib ntawd coj pais tu zoo zoo na. Koj thiab koj yawm txiv neb, koj thiab koj yawm txiv neb nyiam heev ces neb tau kiag neb tseem, neb pais yuav tom ib tug phooj ywg es kuv mus share tso qaib no rau na ces neb pais yuav tod. Tiam sis mas tus kwv tij tus phooj ywg tod nws muab cov qaib tov lawm yom, ces tsis yog cov ntshav tseem tseem lawm, ho cov no yog cov ntshav tseem tseem no. Tsob qaib no yog los tsis nco qab lawm. Tsob qaib no kuv qhia nej, tsob qaib no yog los nram Chonburi los na tsob no na. Cov qaib pha nas es cov xwb zoo zoo no ces feem ntau ces nyob rau Chonburi, nyob rau sab Pha Nas Nikhom ntawd na. Qaib Thaib no ces nws muaj ob tsob qaib es xwb zoo tshaj plaws, ib tsob ces yog tsob pha nas no, ho tsob thib ob ces yog tsob qaib Tras xwb na. Ho dua li cov ces yog cov pas kuaim, pas kuaim no ces lawv muab tov ces xwb tsis zoo lawm, caj dab txhav tsawv. Tsis yog xwb tsis zoo, xwb yeej zoo kawg thiab tiam sis mas nws lub caj dab txhav zog cov no. Cov no mas lub caj dab mas nws flexible heev, nws ywj heev, nws wrap tau smooth heev. Ces Thaib ces muaj tsob pha nas no thiab tsob Tras yog cov xwb zoo tshaj plaws. Tiam sis tsob Tras no mas caj dab tseem txhav zog, tsob pha nas no mas lawv caj dab, lawv lub caj dab mas wrap zoo heev. Tus nyuam qaib no, nyuam qaib mos mos xwb, tej zaum kawg tsuas nyob thaj tsam ntawm 7 hli ntawd xwb tus no. Tus nyuam qaib teeb tim, tus no na teeb tim zoo nkauj kawg. 100% qaib Thaib na, tsis tos qaib Meskas li na.